Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Фарн уӕ алкӕй хӕдзары дӕр. Абон ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр мысынц, 82 азы размӕ нӕ бӕстӕйыл цы ӕнамонд хабар ӕрцыд, уый. Дыууын дыккӕгӕм июны фашистон Германи ӕрбабырста Советон Цӕдисмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст хӕст ахаста 4 азы. Наше дело правое, победа будет за нами. Уыцы ныхӕстӕй радио бонӕй-бонмӕ дзырдта диктор Юрий Левитан. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ ахъардтой адӕмы уӕнгты ӕмӕ зӕрдӕты. Хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ цыдысты уӕлахизмӕ ӕмӕ сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта, фӕлӕ цавӕр аргъӕй? Абон махӕн нӕ хӕс у адӕмы хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарын ӕмӕ хӕсты хабӕрттӕ рох ма кӕнын. Ӕмӕ нӕ абоны эфир дӕр сбастам хӕсты темӕимӕ. Дзурдзыстӕм, уӕды цаутӕ зӕрдыл цы хуызы ӕмӕ кӕй фӕрцы дарӕм, ууыл. Сомы дӕ нӕуазтимӕ базонгӕ уӕм ӕмӕ нӕ телнадмӕ кӕсты дӕр зонгӕ кӕнӕм. Рахизут нӕм, табуафси, ӕрбадут нӕ разы. Уӕ бон хорз. Кӕй боны хорз. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Ӕцӕгӕйдӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дуджы уыцы хъуыддаг уӕлдай ахсджиагдӕр вӕрд у мысыны хъуыддаг, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ дуг куыд ива, афтӕ кӕстӕртӕ фӕлтӕр дӕр ивынц ӕмӕ уыцы хъуыддагыл ахсджиагдӕрӕй хъӕуы бакусын, куыд уӕм кӕсы? Мӕнӕ ачы бонӕй дуккаг дыууин дуккӕгӕм июнь ма нӕ бӕсти цӕргутӕй гъуди кӕнунцӕ ечи хабар, кӕд ӕма берӕ ӕнзтӕ рацудӕй, уӕддӕр ку ркӕсӕн уӕртӕ иннӕ бӕстити хӕццӕ. Уоми дӕр ма си байзадӕй берӕ адӕмтӕ, мӕнӕ немуч хӕццӕ ка тухтонцӕ, етӕ, фал сӕ етӕ уже феронх ӕнцӕ. Кенӕ ба сӕ ӕндӕр хузи ӕрзилдтонцӕ ечи хабӕрттӕ, уой мах дӕр фӕййидтам мӕнӕ Украини примербӕл. Мах адӕми мах адӕми зӕрдити ба ечи хабӕрттӕ байзадӕнцӕ, гъуди сӕ кӕнӕн. Ӕма алли анз дӕр мӕнӕ куд фӕккӕсӕн, уотемӕй фӕууй парадтӕ фарӕстӕм майи. Удта мӕнӕ нӕуӕг ке ӕргъуди кодтонцӕ мероприятие, фӕстаг ӕнзти ке кӕнӕн, пандемия адтӕй, уӕддӕр ӕй кодтан. Ечи мероприятие дӕр ӕвдесуй, адӕм ке не ронх кӕнунцӕ мӕнӕ ечи хабӕрттӕ уой. Ма махмӕ уотӕ кӕсуй, что мах почти дӕр Иристони особенно адӕм ке гъуди кӕндзӕнцӕ, ке уважение ке фӕххонунцӕ, проявлять ке кӕнунцӕ раздӕриккон адӕмтӕмӕ, тугъди ка фӕммардӕй, ке сӕмӕ кӕсунцӕ, ке сӕ не ронх кӕнунцӕ, е ӕвӕджи ӕй растдӕр. Ӕмӕ уӕд адӕмы, Руслан, адӕмы зӕрдӕты цавӕр фӕд ныууадзы хӕст, куыд социолог, чи зоны, ӕмӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ райгуырын кӕны, йӕ зӕгъӕм, нӕ хистӕртӕн иухуызон ӕнкъарӕнтӕ сты, махӕн ӕндӕрхуызон, уымӕн ӕмӕ мах уыцы рӕстӕджыты не рбаййӕфтам, хъыгагӕн, ӕмӕ сӕ зонӕм кинонывтӕй, нӕ хистӕрты радзырдтӕй. Ардӕм передачӕмӕ куы цыдтӕн, уӕд ӕркастӕн исследованиетӕ ӕмӕ Всероссийский центр изучения общественного мнения, ма етӕ дӕр ечи исследованиетӕ кӕнунцӕ, ма си 74 процентти нӕ бӕсти цӕргутӕ етӕ гъуди кӕнунцӕ. Опрос кодтонцӕ, ма сӕ бафарстонцӕ, гъуди кӕнетӕ уӕ феддӕлти, гъуди кӕнетӕ, мӕнӕ чи датитӕ адтӕй, кӕми чи хабӕрттӕ цудӕй тугъди рӕстӕги, уони гъуди кӕнетӕ ма, ку зӕгъун, 74 процентти гъуди кӕнунцӕ уони. Ма уотӕ зӕгъдзинан, мах бӕстӕй хъӕбӕр берӕ адӕм фӕммардӕй. Гъуди сӕ кӕнӕн ӕфтгай ӕнсувӕртӕ, фӕнсгай ӕнсувӕртӕ, беретӕ Кобеккатӕ, Дзоблатӕ, берӕ-берӕ адӕм. Ма ечи мах бӕсти адӕм ка етӕ сӕ, естественно, иронх сӕ нӕ кӕнунцӕ, ӕгъдау син дӕттунцӕ, ма нури рӕстӕг дӕр уӕхӕнӕй ма уӕртӕ 90-ти годтӕ сӕ худтонцӕ, уӕд нӕ паддзахадӕ еу минкъий лӕмӕгъ ӕй. Ма уӕхӕн хабӕрттӕ си адтӕй, ма мӕнӕ ӕригон адӕм ка адтӕй, кӕстӕртӕн, уонӕн беретӕн некебал син дзурдта ечи хабӕрттӕ. Мӕнӕ нур ке хонӕн патриотизм, или ке хонӕн любовь к родине, не просто патриотизм, уони си некебал дзурдта. Нури рӕстӕг ба нӕ паддзахадӕ бабӕй фӕстӕмӕ цӕсгон разилдта уочирдӕмӕ, ма мӕнӕ си ес нӕ хӕццӕ ма студий адӕм, етӕ дӕр ка косунцӕ ечи области, ка ка кӕнунцӕ, ечи гъуддӕгутӕ. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕ ма нур бабӕй нӕуӕгӕй нӕхе разилдтан полностью, ма ӕгас адӕм кай, уони дӕр фӕстӕмӕ ӕрзилдтан ечи хабӕрттӕмӕ, цӕмӕй ма иронх кӕнонцӕ. Руслан афтӕ загъта, ӕмӕ 74% нӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ Аслӕнбег, ды та куыд зӕгъдзынӕ, кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, фӕсивӕдмӕ ис ӕмбарынад, хӕсты цаутӕ куыд ахсджиаг, куыд зын цаутӕ уыдысты. Ды кусыс арӕх дӕ фенын интернеты тыгъдады дӕр ӕмӕ кӕстӕртимӕ дӕр арӕх фенын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг куы куса фӕсивӕдимӕ, уӕд кӕцӕйдӕрты дӕр ракӕсы. Русланимӕ разы дӕн, ер абоны онг фӕсивӕд кӕд хӕсты хабӕрттӕ не нкъардтой, Фыдыбӕстӕйы хӕсты хабӕрттӕ, уӕд абон, хъыгагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи дыууӕ цӕстӕй федтой, уӕды заманы хӕст цы хуызӕн уыдис, уый. Уымӕн ӕмӕ абон уынынц. Абон Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, мӕстӕм ис ссарӕн ахӕм хъӕу, ахӕм квартал, ахӕм сых, ӕмӕ, хъыгагӕн, ӕрыгон лӕппу кӕцӕй нӕ рахастой, хӕстӕй кӕй сластой, ахӕм. Ӕмӕ алчидӕр ӕмбары, алы, алы ӕрыгон минӕвар дӕр ӕй ӕмбары, цы у хӕст, уымӕн ӕмӕ йӕ уыны. Куы нӕ йӕ банкъара, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймагыл зӕрдӕ дӕр нӕй ӕмӕ йыл уд дӕр нӕй, кӕд ӕмӕ цы дуджы цӕрыс, уыцы дугӕн йӕ ивӕнтӕ дӕр нӕ зоныс, йӕ ахастытӕ дӕр ӕмӕ йӕ рыст дӕр. Уый хыгъд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ комитеты номӕй куы дзурон, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет кусын, уӕд се ппӕт номӕй дзурын хъӕуы. Ӕмӕ нӕм цыдӕриддӕр нӕ сӕрдар дӕлбар ведомствотӕ ис, йӕ уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр нысан арӕзт у фӕсивӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдимӕ абон куы нӕ кусӕм, уӕд райсом рӕджау уыдзӕнис сӕрхойынмӕ. Рӕджау та фӕсмон къуыдипп адӕммӕ ӕрцӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ уавӕртӕ амонынц, нӕ фадат дӕр уӕдӕ амоны скъолатӕм цӕуын, уӕлдӕр ахуырады уагдонтӕм цӕуын, уӕдӕ уынджы дӕр цавӕрдӕр хицӕн мадзӕлттӕ фӕаразӕм, уырдӕм дӕр ӕрбацӕуынц фӕсивӕд. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ фӕсивӕд се ппӕт дӕр ӕмгуыппӕй уыцы иу фӕндагыл цӕуынц ӕмӕ уыдонӕй хуыздӕр дунейыл нӕй, уӕд дзы фыццаджы фыццагдӕр асайдзынӕн мӕхи. Фӕлӕ фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр ӕмбис сты раст фӕндагыл лӕуд. Ӕмӕ уый ӕз ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ мах фӕрцы, уӕд уый уыдзӕнис гӕды ныхас. Уый у сӕ ныййарджыты фӕрцы, сӕ нанаты, сӕ бабаты, сӕ бинонты ӕхсӕнады фыццаджыдӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон чызг уа, ӕрыгон лӕппу уа, йӕ кары 16-аздзыдӕй, 15-аздзыдӕй ӕвзӕр ӕхсӕнадмӕ куы бахауа, ӕмӕ уый мад ӕмӕ фыд куы нӕ феной, мӕ афойнадыл куы нӕ аиуварс кӕной уырдыгӕй, уӕд райсом уыцы лӕппу уа, чызг уа, йӕ кӕрон, хъыгагӕн, цӕуы уӕлмӕрдтӕм, уымӕн ӕмӕ уый у сӕфты фӕндаг. Хуыцауӕн табу ма абон сӕфты фӕндагыл лӕуд чи ахӕмтӕ нӕм сты, стӕм. Стӕм, фӕлӕ уыдон дӕр сты нӕхи. Нӕхи ӕмӕ никӕмӕн ис ахӕм бар, цӕмӕй не взӕрӕй ӕвзӕр зӕгъа, кӕд дзы дзурӕм ӕрмӕстдӕр мах нӕхӕдӕг. Абон мах сӕрмагондӕй дзурӕм мысӕн хабӕртты тыххӕй, нӕ? Куыд ахсджиаг у, цӕмӕ хъӕуы мысын, зӕрдыл дарын уыцы цаутӕ? Уыцы бонтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕндтӕ дӕр ӕй дзырдтой, абон дӕр ӕй дзурынц, йӕ ивгъуыд чи нӕ зона, уымӕн фидӕн никуы уыдзӕнис. Ӕмӕ кӕд мӕнӕн нӕ Офан бирӕ нӕ мадӕн йӕ фыды фыд тохы быдыры кӕмдӕр халӕттӕ бахордтой, уӕд уӕд ӕй ӕвӕццӕгӕн мӕн тыххӕй бахордтой, цӕмӕй абон ӕз мын ӕмӕ цуры бадон ӕмӕ зондджын ныхӕстӕ кӕнон кӕнӕ цыдӕр ныхӕстӕ кӕнон, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфон, тезгъо кӕнон, ӕмӕ ӕз уый куы ферох кӕнон, уӕд фӕндтӕ Хуыцаумӕ сты, абон дӕр уынджы ис хӕст, ӕмӕ райсом мӕн уырдӕм куы акӕной, мӕ мӕм куы амарой, уӕд мӕ фӕстӕ чи уа, уыдон афтӕ зӕгъдзысты иуцасдӕры фӕстӕ. Амардтой йӕ, амардтой. Уымӕн ӕмӕ йын ӕз абоны фӕлтӕры рӕзгӕйӕ нӕ бахъуыды кодтон мӕ дадайы ном. Мӕ мӕ дадайы ном мӕ уды куы нӕ цӕра, уӕд райсом мӕ ном та нӕ гӕди къӕдзил дӕр нӕ цӕрдзӕни. Ома, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ уыцы уарзондзинад нӕ хистӕртӕм, стӕй нын цъӕх арв. кӕй ныууагътой сӕ фӕстӕ, уый ис нӕ туджы алкӕмӕн дӕр. Ӕнӕмӕнг, мӕ айдагъ ирон адӕймаджы туджы нӕ. Мӕнӕ йӕ хӕдзарӕй сӕрибары номыл чи ацыдис тохы быдырмӕ, сӕрибары тыххӕй цард чи радта, уыдонӕн сӕ туджы куы нӕ уыдаид, уымӕн ӕмӕ патриотизм дукани нӕй балхӕнӕн. Патриотизм ирон чъиритимӕ бахӕрӕн дӕр ӕй нӕ уыд, йӕ бӕгӕнимӕ дӕр нӕ баназдзынӕ, арахъимӕ дӕр. Уый хъуамӕ адӕймаг рахӕсса йӕ мады гуыбынӕй, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймаг ис схонӕн патриот. Кӕсут ма йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй иуы Галуанты Людмила афтӕ загъта: «Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы, мӕнг уыдзӕн искуы фехъусат мӕ мард, ӕрзайдзынӕн кӕрдӕджы халӕй искуы ӕмӕ цӕудзӕн мӕ Иримӕ мӕ цард. Мӕ адӕймагӕн цардыгасӕй дӕр ӕмӕ мӕрдты дӕр хъуамӕ йӕ цард цӕра, цӕуа йӕ Иримӕ. Ацы рӕнхъытӕ ныр нӕ зӕрдыл дардзыстӕм ӕнӕмӕнг, Аслӕнбег. Зӕгъ-ма мын, гъер афтӕ загътай, мӕ ныртӕккӕ цавӕр цаутӕ цӕуынц, уый кой кодтай, мӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ сты. Руслан, зӕгъ-ма мын, гъер цӕмӕ та рауад афтӕ, мӕ гъер хъуамӕ цард афтӕ цӕуа, ӕмӕ та ногӕй уыцы цаутӕ ӕрцӕуой, ма хӕстон цаутӕ. Алы кары адӕймагӕн дӕр йӕхи историон цаутӕ. Цӕмӕ та ӕрцӕуа афтӕ? Цард афтӕ хъуамӕ цӕуа? Куы ркӕсӕм мӕнӕ истори куыд цӕуй алли паддзахи дӕр, паддзахади дӕр, уӕд раси куй ма ркӕсӕн, уӕд фӕууй си алли хабӕрттӕ дӕр. Ес уӕхӕн паддзахӕдтӕ ма берӕ тухтитӕ си фӕццӕуй. Уой туххӕн ӕма кудӕй фӕззӕгъунцӕ геополитическое расположение уӕхӕн ӕй. Ма мӕнӕ мах бӕсти хабар ку кӕнӕн, удта Советон Цӕдес ку фехалдӕй, уой фӕсте ачи бӕстӕмӕ берӕ адӕмтӕ ӕрбацудӕй, кӕчтӕн адтӕй аллихузи цельтӕ ачи бӕсти. Фӕй нӕхуӕдтӕ дӕр ӕййинан нури рӕстӕги куд адтӕй, уой куд сӕ хонӕн иностранные организации, иностранные агенты. Ма чидӕр адтӕй мах бӕсти уони хастонцӕ. Нури рӕстӕг ба уӕхӕн рӕстӕгӕй ма нӕ паддзахадӕ хе фӕстӕмӕ ӕрзилдта, ма ӕргъуди кодта, мах ан суверенный паддзахад или мах ан еске территори. Ма хеуой туххӕй мӕнӕ нӕ паддзахади хецау Владимир Путин е нӕуӕг стратеги райгон кодта, цӕмӕй нӕхебӕл еу минкъий фӕххуӕцӕн, ма е ба берети зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Ма еуомӕ гӕсгӕ ба фӕндуй нӕ нӕ фӕндуй, уӕддӕр гъуама мах дӕр нӕхе интерестӕбӕл тох кӕнӕн. Ма мӕнӕ нур ка цӕуй, мӕнӕ Украини территорий ечи тухддӕр ӕй, ну, куд ӕй зӕгъӕн, урсагау национальные интересы нӕхе паддзахадӕн. Ма хеуой туххӕй ӕвӕджи разелун гъӕуй, беретӕй нӕ ма лӕдӕрунцӕ. Ма сӕмӕ уотӕ кӕсуй, что может, ечи хабӕрттӕ, тугъди хабӕрттӕ ка цӕуй, етӕ махуӕнги не рбахъӕртдзӕнцӕ, мах си идард ан, фал ку ркӕсӕн, удта идард нӕ ан. Мӕнӕ рацагъта Аслан, уӕхӕн гъӕу нӕййес, ма си кӕчи гъӕуи нӕ фӕммардӕй, тухтон, биччеу тухтон лӕг. Гъема мах дӕр гъуама ечи адӕми рӕбун ӕрлӕууӕн, мах дӕр ӕй балӕдӕрӕн, цӕмӕй ечи хабӕрттӕ фӕуунцӕ, мӕнӕ циклический сӕ куд фӕххонунцӕ, уотӕ ма фӕндуй нӕ нӕ фӕндуй, уӕддӕр ечи хабармӕ гъуама ӕрбацудаййанӕ. Фӕйзӕгъуй Путин дӕр, фӕйзӕгъунцӕ иннӕ политиктӕ дӕр. Чи фӕнди куд ӕргъвӕтин кодтаййанӕ, уӕддӕр ечи хабармӕ цудан. Ма хуарз ӕма мах фӕрраздӕран ечи хабари, ма хабармӕ фӕндуй, цӕмӕй, ну, куд раздӕр фӕууа, е уотӕ хуӕздӕр уодзӕнӕй, несомненно. Фал мах адӕм кай, Иристони адӕм, Уӕрӕсей адӕм, етӕ гъуама ӕрлӕдӕронцӕ, что кӕрӕдзей рӕбун ку рлӕууӕн, ма ку фӕнхус кӕнӕн ечи тугъдон адӕмӕн, уӕд тагъддӕр фӕууодзӕнӕй ечи хабар дӕр, удта нӕ паддзахадӕ дӕр фӕффедардӕр уодзӕнӕй, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ на международной арене. Алина, Руслан, Асланбег, алы хӕдзары дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй алы кӕд нӕ, уӕддӕр тынг бирӕ хӕдзӕртты баззадис исты ахӕм дзаума уыцы рӕстӕджытӕй, кӕмӕндӕр йӕ нанайы, кӕмӕндӕр йӕ бабайы. Ныр махӕнмӕ дӕр нӕхимӕ тынг бирӕ писмотӕ баззадис уыцы рӕстӕджытӕй, ӕмӕ сӕ адӕймаг йӕ къухмӕ куы райсы, уӕд цыма цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Ер сымахмӕ нӕй, ер ис уӕм ахӕм исты дзаума, уӕ нанайы, уӕ баба зӕрдылдарӕн. Асланбег цыдӕр куыддӕр бахудти, ӕвӕццӕгӕн ма ис, нӕ? Нӕй, хъыгагӕн, махӕн дада чи уыдис, дада уый хӕстмӕ куы ацыдис, уӕд акодтой 42-ӕм азы акодтой, уымӕн ӕмӕ уый размӕ уыдис фермӕйы хицау. Ӕмӕ мӕ куы ссыдис, хӕстӕй куы фермӕйы куы ссыдис, уӕд ӕй хӕстмӕ арвыста йӕ фыды хӕрзфсымӕр, уый та уыди хъӕуыхицау. Мӕ хъӕубӕстӕ нӕ уагътой хӕстмӕ, ома лӕг куы нал баззадис, уӕддӕр уадз. Ӕмӕ, дам, мӕнӕн ме фсымӕр лӕппу иннӕ лӕппутӕй ницӕмӕй хуыздӕр у, ӕмӕ хӕстмӕ. Ӕмӕ йӕ хӕстмӕ куы акодтой, уӕд 42-ӕм азы кӕрӕтты райста нана йӕ сӕрыхицау ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфтис, уый тыххӕй цыппӕрдигъон фыстӕг, уымӕн ӕмӕ куыд зонут, цыппӕрдигъӕттӕй уыдысты марды тыххӕй, ӕртӕтигъӕдтӕ та мӕнӕ хуымӕтӕг фыстӕг, хӕстон фыстӕг. Ӕмӕ уый тых уымӕ гӕсгӕ нӕм ницы схӕццӕ ис, ома фыстӕджытӕ не схӕццӕ и. Кӕд уыдысты, уӕддӕр чи зоны фӕндагыл фесӕфтысты, фӕлӕ дзы ницы баззад. Цы нӕм баззадис дадайӕ, уый у нӕ хӕдзары Уастырджи йӕ къам. Йӕ хӕдзар абон дӕр къуллагъуыд ис йӕ къам. Нӕ хӕдзарӕй дыууӕ аздысты уый дада ӕмӕ йе фсымӕр, иу дзы Баситы Цӕлыкк, иннӕ та Баситы Гамбол, ӕмӕ дыууӕ дӕр сты нӕ зӕххон зӕдтӕ. Кӕд ӕмӕ сымахӕн нӕй ахӕм дзаума, уӕддӕр махмӕ ис ӕрмӕг. Ныртӕккӕ мӕнӕ фендзыстӕм экраныл сылгоймаг цӕры Алагиры Хӕбӕлаты Зӕлинӕ ӕмӕ радзурдзӕн, цавӕр мысӕн дзаума йӕм ис. Фенӕм ӕй. Хӕсты заман мӕ мад баззади сидзӕрӕй. Сӕ фыд уыди хӕсты, уыдысты цыппар сывӕллоны. Ӕмӕ сыл бомбежка ӕрхауди. Хӕдзар ныппырх и, сӕ мад фӕмарди мӕ сывӕллӕттӕ иунӕгӕй баззадысты. Сӕ сыхаг уыди Чабӕхан Басева. Ӕмӕ сӕ иуцасдӕр уый йӕ хӕдзармӕ ӕрхуыдта ӕмӕ иу уыимӕ уыдысты Чабӕханимӕ. Чабӕханы куы рцахстой, уӕд нӕхъӕн сыхӕн фӕдзӕхста, а сывӕллӕтты сӕ фыды ссыдмӕ ма бауадзут ныппырх кӕнын, зӕгъгӕ, бахъахъхъӕнут сӕ. Алагиры ма уыди Бутатӕ бинонтӕ ӕмӕ сӕ чындз Хӕдарцаты Беха. Ӕмӕ уыдоныл дӕр афтӕ ӕрхауди бомбежка сӕ хӕдзарыл, уымӕн та йӕ цардӕмбал уыди хӕсты, уыди йын цыппар сывӕллоны ӕмӕ хӕдзар ныппырх и, сывӕллӕттӕ цыппарӕй дӕр фӕмард сты, йӕхӕдӕг аирвӕзти. Ӕмӕ мӕ фыд, мӕ мады фыд хӕстӕй куы ссыди, уӕд йӕ афтӕ бауынаффӕ кодтой ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдта йӕ цардӕмбалӕн. Мӕ, мӕ мад чындзы мой куы кодта, уӕд ын рахаста мӕнӕ ацы вазӕ. Ӕмӕ йын загъта, хӕй, уӕ мады дзаумӕттӕй уын хӕй мӕ бон уыди бахъахъхъӕнын, ме дарддӕр йе сымах ды хъахъхъӕ, зӕгъгӕ. Беха фӕцарди 90 азмӕ ӕмӕ мын йӕ уӕд радта уыцы карӕнӕй мын радта иу дзаума ӕмӕ мын ӕй куы лӕвӕрдта, уӕд мын афтӕ дӕуыл дам ӕй фӕдзӕхсын. Мӕ хъуыды кодтон, уӕд зӕгъ мын цы ратдзӕн, ай дам мӕ хӕдзари уӕд куы ныккалди, гъеуӕд ай мӕ бон уыди бахъахъхъӕнын мӕ мын йосы йӕ номыл лӕууыди ӕмӕ дам ӕй ӕртӕ дӕуӕндӕтты мӕм нӕй бахъахъхъӕн. Мӕ хъуыды кодтон, уыдызӕн суыдзӕни, уый та уыди цъыгъӕз. Беха куы амарди, уӕд йӕ дзаумӕттӕ йын куы фснайдтам, уӕд йӕ гобаны быны ссардтам гыццыл къамы скъуыд, йӕ кӕрон уыди сыгъд. Мӕ дзы уыди, йӕ сывӕллӕттӕй дзы дыууӕйӕ зындысты. Ахӕм къам ын йӕ гобаны бын ссардтам. Хиуал азы дӕргъы уыцы къам ничи зыдта, никӕй никӕмӕ равдыста, никӕй зӕрдӕ бариссын кодта. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн-иу ӕм йӕхӕдӕг касти мӕгуыр. Ацы равдыстмӕ кӕсгӕйӕ цыма, цыма йын мӕхицӕн балӕвар кодтай, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мӕм уыдис. Ӕцӕгӕйдӕр хъӕугӕ сты ахӕм дзаумӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Куыд зонын, афтӕмӕй Аслӕнбег абон сымахӕн, сымах руаджы ирон театр дӕр цӕуы равдыст. Мысӕн, нӕ зӕрдылдарӕн равдыст ӕмӕ Мадзал аразы нӕ горӕты культурӕйы управлени, фӕлӕ дзы бынӕй уыдзӕнис равдыст. историкон этнографион равдыст, ома хӕцӕнгӕрзтӕ, хӕсты заманы рӕстӕгӕй музейты кӕй райстой лӕппутӕ, ахӕм минӕйы хӕлддзӕгтӕ, ома сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты. Сӕ хӕсты агъоммӕ хӕсты рӕстӕджы цы уавӕр уыдис, уый сӕхи цӕстӕй фендзысты. Уӕдӕ уын стыр бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Алина, Ой. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕгъатыр разынд, цал ӕмӕ цал царды ахаста. Ирыстоны зындгонд дзаг бинонтӕ-иу хӕдзӕртты афтид куыд аззадысты, ӕмӕ бирӕ ахӕм цаутӕ, Алинӕ. Мингай сты, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт ӕмӕ абон дӕр ма кӕй не ссардтой, уыцы зынгхуыст салдатты дӕр. Уӕрӕсейы республикӕ иу район дӕр ахӕм нӕй ӕмӕ дзы ӕнӕном салдаты цыртдзӕвӕн ма уа. Нӕ студийы уазӕг зӕрдиагӕй архайы, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы салдӕтты ном сбӕрӕг кӕныныл, ӕмбырд кӕны салдӕтты тыххӕй ӕппӕт информаци дӕр. Ныридӕгӕн цымӕ цы бантыст, уый дӕр афӕрсӕм йӕхи нӕ? Афӕрсӕм ын йӕхи. Мидӕмӕ ӕрбахонӕм дӕ хорзӕхӕй. Мидӕмӕ нӕм ӕрбахиз. Дӕ бон хорз. О, бонтӕ хорз. Ӕрбад нӕ разы. Нӕ студийы уазӕг та у Галиты Клим, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады сӕргълӕууӕг. Дӕ бон хорз, иу хатт дӕр ма. Куыд зонӕм, афтӕмӕй чи фесӕфт хӕсты рӕстӕг, уыцы адӕмыл информаци ӕмбырд кӕнут. Куыд уын рауайы, стӕй адӕмӕн сӕхи курдиат вӕййы ӕви уӕхи фӕфӕнды? Ӕртӕ азы размӕ ацы проектыл архайын райдыдта Адӕмон фронт ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, алы зӕххы дӕр райдыдтой уыцы куыст ӕмӕ дзы райгом ис сӕдӕйӕ уӕлдӕр пункты, кӕцыдӕм адӕмӕн сӕ бон уыди ӕрбахӕссын сӕ фарстатӕ, сӕ хӕстӕджытӕ, кӕнӕ чи фесӕфти хӕсты рӕстӕджы, ахӕм адӕймагыл ӕмӕ кӕуыл ницы информаци, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕной, кӕм амарди, куыд амарди, цавӕр хӕрзиуджытӕ уыди, цы бӕсты ныгӕди, уыцы фарстатӕ сӕ бон уыди уырдӕм раттын ӕмӕ мах республикӕйы дӕр, мӕнӕ мах исполкомы ахӕм пункт райгом кодтам ӕмӕ куы загътам адӕмӕн, уӕд нӕм ӕрбахӕссын райдыдтой сӕ фарстатӕ, сӕ фыстӕгтӕ нӕм фыссын райдыдтой ӕмӕ ӕртӕ азы кусӕм ӕмӕ нӕм ӕрбацыди 1068 письмойы. Фӕлӕ сӕ ну, кӕмдӕрты, кӕмдӕрты сӕм ӕркастыстӕм ӕмӕ кӕмдӕр бӕрӕггонд уыди, ӕмӕ сын уайтагъддӕр дзуапп дӕр радтам, фӕлӕ сӕ 180 фыстӕджытӕ нӕхӕдӕг арвыстам мӕскуыйаг поисковые организацитӕ ахӕмтӕ ис, сты цалдӕр память народа, мемориал, фӕстӕ судьба солдата афтӕ хинынц, ӕмӕ уыцы это организацитӕ та баст сты фӕсарӕнты организацитимӕ. Ӕмӕ агурын райдайынц Уӕрӕсейы мидӕг дӕр, фӕсарӕнты дӕр, кӕм цы документ и, уый ссарынц ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕнынц. Уый тыххӕн ӕмӕ раздӕр уыцы архивтӕ чи сты, уыдон къухӕй фыстой, стӕй адӕм дӕр уыдысты алырдӕгӕттӕн ӕмӕ алырдыгон ӕвзагыл сӕ мыггӕгтӕ, сӕ нӕмттӕ дзырдтой ӕмӕ сӕ иннӕ ӕвзагыл та фыстой ӕмӕ рӕдыдтытӕ дӕр дзы бирӕ уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ сбӕрӕг кӕнын мах бон дӕр нырма не сси. Ӕрцыппӕрдӕс адӕймагӕн уыцы сӕдӕйӕ 188-ӕй 14 сбӕрӕг кодтам. Уыцы фарстатӕм гӕсгӕ кӕйдӕр кӕмдӕр ссардтам, цырд дӕр ма ссардтам. Мӕнӕ Кокойты Георгий, ахӕм уыди лӕг, доброволец, ӕмӕ уӕртӕ Калугӕйы зӕххыл фӕмарди ӕмӕ йӕ уым фыццагӕй иу ран баныгӕдтой, фӕстӕ хӕсты фӕстӕ хъӕутӕ уӕддӕр уже Сабырдзинад куы рхӕццӕ, уӕд ӕндӕр цард кӕнын райдыдтой ӕмӕ мӕнӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ систой, ӕндӕр бынаты йӕ бавӕрдтой ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ, йӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ нырмӕ дӕр ӕй нӕма зыдтой, кӕм и, уый. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр сбӕрӕг кодтам. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр, цыппӕрдӕсӕн дӕр цыдӕриддӕр информаци ссардтам, уый сын арвыстам сын ӕй кӕйдӕрты, нӕхимӕ дӕр фӕдзырдтам, ӕмӕ сын ӕй бамбарын кодтам, куыд у, цы у, ӕмӕ иууылдӕр бузныг загътой. Цыртмӕ ныццӕудзыстӕм, ингӕн нӕхӕдӕг фендзыстӕм, бацархайдзыстӕм, кӕмдӕр цырт уыди, фӕлӕ цырты мыггӕгты ӕхсӕн сӕ мӕнӕ уыцы адӕймаджы ном та нӕ уыди, ӕмӕ ууыл дӕр фыстӕг ныффыстам, цӕмӕй уый дӕр бафыссой, цӕмӕй бӕрӕг уа, ам ныгӕд и, уый. Ахӕм куыстытӕ кӕнӕм, ӕмӕ бирӕтӕ цӕуын нӕу нырма нӕ бон агурын. Уый тыххӕн ӕмӕ уыцы архивтӕ, мӕнӕ ныр оцифровкӕ цы хонынц, нӕ, уыцы куыст цӕуы сабыргай, уый дӕр цӕуы рӕдыдтытимӕ. Ма иу дамгъӕй дӕр куы фӕрӕдыйай, нӕ уӕддӕр куы поисковикы куы ныммыхуыр кӕнай мыггаг, уӕддӕр ӕй нал ссардзӕн. Ӕмӕ фӕхъӕуы агурын, дӕхӕдӕг хъуамӕ дарддӕр хъуыды кӕнай ӕмӕ уӕд та афтӕ ныффыстай, уӕд та ӕмӕ нӕм И, И, А, У, Ӕ, мыггӕгтӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ архайай, цӕмӕй уӕддӕр ӕй. Ӕмӕ рауайы, хатгай рауайы Ерманы адӕмон фронты. Немӕ кусы Руслан Цӕгӕраты, уый та сӕ хӕстӕджы афтӕ ссардта, кӕмдӕр рӕдыдтытӕ уыди, ӕмӕ цы дамгъӕтӕ куы фӕивтой алырыздӕмты нӕ, куыд йӕ бон уыди ныффыссын, зӕгъгӕ, уӕд кӕцыдӕр рагопласт, кӕцыдӕр концлагеры архивты сбӕрӕг и, уым уыди уый, ӕмӕ йӕ уӕд тагъд-тагъд райардтой уже фӕсарӕнты. Ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы. Ӕмӕ уыцы куыст дарддӕр дӕр цӕуы, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы оцифровкӕ куыд хуыздӕр цӕуа, куыд тагъддӕр цӕуа, уас тагъддӕр мах куыст дӕр цӕудзӕн, уыцы поисковый куыст тагъддӕр цӕудзӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы мӕмӕ гӕсгӕ адӕм се ппӕт дӕр сбӕрӕг уыдзысты, кӕм цы хӕрзиуӕг райста, кӕм тох кодта, кӕм фӕмарди, кӕм йӕхи дзӕбӕх кодта, алцыдӕр сбӕрӕг уыдзӕн тагъд, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы информацимӕ адӕм дӕр ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ уыцы куыст кӕндзыстӕм дарддӕр. Ӕмӕ уыцы информаци кӕм ис ссарӕн, курдиат кӕм ис ныуадзӕн, ерыс ӕмӕ йӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр базоной, феной, зӕгъӕм, сайт уын ис, науӕд та. Мах республикӕйы ис махмӕ курдиат ныффыссын регионалон исполкоммӕ, Димитрова, дыккаг хӕдзар, цыппӕрӕм этаж, уым нӕ исполком уым ис, нӕ телефон у 70 70 08. Уырдӕм бон у фӕдзурын ӕмӕ чи ӕрбарвыста, уыдон дӕр рох нӕ не сты, уыдон дӕр ӕрвыстгонд сты ӕмӕ сӕм хатгай адзурӕм ног информаци, ницымӕй зӕгъгӕ, фӕлӕ кӕд исти нӕма ӕрбарвыста йӕ курдиат, уӕд йӕ бон у ӕрбарвитынмӕ, уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Кӕцыдӕртӕ зын мӕнӕ уайтагъддӕр нӕхӕдӕг дӕр фенӕм архивты ӕмӕ кӕцӕйдӕр информаци сисӕм. Дӕр ма уайтагъддӕр рагӕпп ласы. Уый дӕр уымӕ гӕсгӕ ма мӕй размӕ нӕма уыди оцифрованный, ныр та оцифрованный. Мы уже тагъддӕр ссарӕм. Ӕмӕ уӕд уыцы документтӕ сӕ оригиналтӕ рагӕпп ласынц. Вӕййы афтӕ ӕмӕ исты документмӕ дзы кӕцы мыггаг дӕ хъӕуы, уый сбӕрӕг и. Йӕ фарсмӕ та ма иу 20 мыггаджы ӕмӕ уыдоныл та фӕрсгӕ дӕр ничи кодта, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг куы фенӕм мыггӕгтыл, дарддӕр архайын райдайӕм ӕмӕ ма дзы бирӕ цыдӕр пайда информаци скъахӕм нӕхӕдӕг. Уый науи та ахӕм эду тынг зын зындӕр у, фӕлӕ тынг интересный. О, о, Уагӕр къахын куы райдыдта бон иу къуыри дӕр цы архивты ӕмӕ ног цыдӕр хъуыддӕгтӕ адӕймаг базоны, ныффыссы сӕ, фӕстӕ сӕ совет ветеранов уыдонимӕ дӕр сӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ абарӕм ӕмӕ ай та куыд уыди, ӕмӕ куы сраст вӕййы цыдӕр, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Ну, афтӕ. Клим, абон мах сӕрмагондӕй ныхас кӕнӕм зӕрдылдарӕн мадзӕлтты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиаг ӕмӕ бӕстон мадзал у музейтӕ кӕй хонынц, уый. Ис нӕм ӕрмӕг, бакӕсӕм ӕм музей систой Алагиры Зӕнджиаты Бабуйы номыл музей. Ӕмӕ цы хуызӕн уый дӕр фенӕм нӕхи цӕстӕй. Адӕмы зӕрдӕтӕ кӕуыл фӕрыстысты, район сӕрыстыр кӕмӕй у, уыдоны нӕмттӕ ныффидар кодтой Алагиры Зӕнджиаты Бабуйы номыл музейы къулыл. Уым сты, Алагирӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыдис, стӕй Алагир немыцӕй чи суӕгъд кодта, уыцы хъайтартӕ: Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры, Хъесаты фондз ӕфсымӕры, Петр Гужвин, Василий Шамшурин. Адоны ӕмӕ иннӕ хъайтарты тыххӕй ӕрмӕг ӕмбырд кодтой районы алы рӕттӕй. Музейы разамынд бастдзинад дары районы хъӕуты хицӕуттимӕ, культурӕйы галуанты директортимӕ, хъӕуты хистӕр кары минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй иунӕг салдат дӕр фӕсаууоны ма баззайа. Сӕ бинонтӕй сын ракурынц сӕ къамтӕ, салдӕтты дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы ис Хъесаты ӕфсымӕрты дзаумӕттӕ, инӕлар Дзылыхты Михаилы китель ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы къул цымыдис кӕны музеймӕ ӕрбацӕуджыты, уӕлдайдӕр скъоладзауты. Йӕ бындуры дӕр ӕвӕрд ис уыцы хъуыды, цӕмӕй Уӕлахизы бон чи ӕрбахӕстӕг кодта, уыдоны нӕмттӕ рох макуы ӕрцӕуой. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Таутиаты Каринӕ, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ацы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Саулаты Дзерассӕ. Куыд загъта ӕрмӕг, афтӕмӕй адӕм дӕр-иу фӕкастысты, ӕрбахастой кӕцыдӕр дзаумӕттӕ. Гъер уӕ куыстытӕ адӕммӕ дӕр уӕ курдиат бахӕссут ӕви ӕрмӕстдӕр гӕххӕттытӕ интернеты фӕрцы? Алкӕдӕм, кӕдӕм нӕ бон у дзурын, уырдӕм се ппӕтмӕ дӕр. Цавӕр цӕстӕй ракӕсынц, зӕрдиагӕй бацархайынц адӕм? Зӕрдиагӕй. Ацы куыст, ахӕм куыст у мӕ ӕндӕрхуызон ӕндӕр цӕстӕй кӕсӕн нӕй, уый тыххӕн ӕмӕ иууылдӕр ӕмбарӕм, ай у махӕн нӕ истори ӕмӕ уый хъуыды кӕнын хъӕуы, рох кӕнӕн ӕй нӕй ӕмӕ дарддӕр нӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр афтӕ хъӕуы хъомыл кӕнын, цӕмӕй ма рох кӕной ӕмӕ сын фылдӕр амонын хъӕуы, фылдӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй зоной ӕцӕгӕй хабӕрттӕ куыд сты, уый цы сын дзурӕм, уый хъуамӕ кӕдфӕндӕр сӕ зӕрдӕйы дарой ӕмӕ хъуыды кӕной дарддӕр дӕр, куыд цӕргӕ уадз дунейы, уый. Уӕд сын сӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Ничи сӕ асайдзӕн дарддӕр. Мӕнӕ мах фӕсивӕд куыд хъавыдысты сайынмӕ ӕмӕ сӕ бирӕ нал хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ сразы сты уже уым сӕ уӕдӕ хъӕзтытӕ, чингуытӕ, историйы чингуытӕ иннӕрдӕм афтӕ фездӕхтой ӕмӕ сӕрызонд дӕр здӕхын райдыдта, фӕлӕ мӕнӕ ӕрмӕмӕ гӕсгӕ йӕ бынат ӕрбаддзӕн алцыдӕр. Мӕнӕ фӕндаг, раст фӕндагыл цӕуӕм, мӕнӕ ацы куысты дӕр, мӕнӕ сымах куыд зӕгъут, ӕндӕр цӕстӕй кӕсӕн нӕй, хъӕуы архайын, фылдӕр зонын, фылдӕр амонын. Уӕд уымӕ гӕсгӕ раст уыдзӕн алцыдӕр. Кӕд ма дӕ исты зӕгъын фӕнды, махӕн нӕ рӕстӕг къуындӕг у, ӕмӕ кӕд ма исты нӕ бафарстам ахсджиаг хабар, уӕд та бафси. Кӕм стӕм, уый радзырдтон, нӕ телефонты радзырдтон, кӕд искӕмӕ фарстауа, уӕд архайдзыстӕм ӕмӕ нӕ бон цы уа, уымӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм. Стыр бузныг уын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг хорз хабар кӕнут ӕмӕ фылдӕр ӕнтысӕд. Стыр бузныг уын. Бузныг. Мах та уал рекламӕмӕ бакӕсӕм, Зирашо. Бакӕсӕм, Алинӕ. Хӕстонтӕн-иу сӕ зынтӕ чи фӕрогдӕр кодта, уыдон уыдысты аивады кусджытӕ. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, аивады тых, дам, ӕгӕрон у. Ахӕм зын уавӕртӕ культурӕйы кусджыты ноджы фылдӕр разӕнгард кодтой ног уацмыстӕ ӕмӕ зарджытӕ фыссынмӕ, ног кинонывтӕ исынмӕ. Чи нӕ нӕ зоны зарӕг «Священная война». Йӕ рӕстӕджы уыцы уацмыс схуыдтой Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны гимн. Ирон адӕммӕ та зарӕг уӕлдай кадджындӕр уыд. Адӕймагыл кӕд кады зарӕг скодтой, зӕгъгӕ, уӕд уый нысан кодта, йӕ ном ӕнусты цӕргӕйӕ кӕй баззайдзӕн, уый. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, Дзерассӕ, уымӕн ын тынг ахсджиаг у абон нӕ уазӕг. Фӕхонӕм ӕй, нӕ? Фӕхонӕм ӕй, Алинӕ. Нӕ уазӕг та у зарӕггӕнӕг Тагъаты Эдуард. Эдуард. Нӕ республикӕйы адӕмон артист. Дӕ хорзӕх ӕрбад. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Абон сӕрмагондӕй мах дзурӕм мысӕн. мадзӕлтты. Куыд ахсджиаг сты, дӕумӕ куыд кӕсы, ӕцӕгӕйдӕр нӕ дуджы уӕлдай ахсджиаг сты уыцы хъуыддӕгтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ абон рӕстӕгмӕ мах ӕмбарӕм, уый дӕр у ӕцӕг царды мидӕг. Кӕддӕр нӕм ӕвӕццӕгӕн афтӕ каст, зӕгъ, хӕст фӕци, ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг загъта, куы ферох кӕнай дӕ фыдӕлтӕ раздӕр се гъдау, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ногӕй дӕуӕн дӕр бавзарын хъӕудзӕн зын рӕстӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Фыццаг, пожалуйста, гӕсгӕ ӕз историк дӕн, ӕмӕ уый, уый хъыгагӕн афтӕ у. Адӕймаг куы ферох кӕны, мах та мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ферох кодтам, цы уыди хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн чи зоны, ӕмӕ уый тыххӕй зын уавӕры, чи зоны, ӕмӕ зын уавӕры бахаудыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг, мӕнӕ абон цӕмӕ тынгдӕр ногӕй та фӕстӕмӕ кӕсӕм. Фӕстӕмӕ, ома, уый фӕстӕмӕ нӕу, ӕцӕг размӕ кӕсӕм, тых кӕцӕй райсӕм, цӕмӕй райсӕм. Ӕмӕ адӕймаг тых райсы йӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕй. Мой тыххӕй абон дыууын дыккӕгӕм июнь уӕлдай ахсджиагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, бынат ахсы ӕмӕ уый тыххӕй мах уый тыххӕй фӕдзурӕм. Ӕз зӕгъын, ӕндӕр мах ӕндӕр рӕстӕджы цардыстӕм. Ӕмӕ хӕст, ӕр зӕгъӕм, иу мин 970 азыл азы мӕныл цыди 11 азы. Зӕгъӕм, хӕст фӕци 45 азы. Ӕмӕ адӕймагыл хӕст куы фӕци 25 аз куы цыдаид, уӕд уыцы рӕстӕгыл цыдаид фӕндзай азы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ федтон сӕ. Уыдон сты фидар лӕгтӕ адӕм уыдысты ӕмӕ мах цӕуыдтам. Хӕст цы уыди, махӕй кӕйдӕр куыд фӕзӕгъынц, о, хӕст чи федта, хӕстӕй чи рбацыд, мах уыдоны нӕ хӕстӕй мах цӕуыдтам. Цы уыди, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мидӕгӕй цыдӕр ӕндӕр куыд фӕзӕгъынц, ӕндӕр хъӕдӕй конд стӕм. Афтӕ куы фӕзӕгъынц патриотизм, мӕнӕн патриотизм амонын нӕ хъӕуы мӕхи зӕрдӕ мидӕг. Ӕз зӕгъӕм, хъуыды кӕн, уыцы уыд зӕронд кино нӕ уыди, уӕд фыццаг фӕзынди иу мин фараст ӕвдай ӕртыккӕгӕм азы куы рацыди «А зори здесь тихие». Мӕ тӕккӕ Хуымӕллӕджы нӕ тӕккӕ бакомкоммӕ клуб уыди. Ӕмӕ бон уыди дыууӕ сеансы. Ӕмӕ фыццаг, ну, лӕппутӕ ӕмӕ фыццаг сеансмӕ ауагътон. Мӕ куы федтон, Йӕ уыцы рӕстӕджы нӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, мӕ мадмӕ ӕрбацыдтӕн, мамӕ, мамӕ, ратт ма мын ӕхца, дыккаг хатт ма йӕ фенон. Ӕмӕ уыцы кино куы цыди, зал йӕ тӕккӕ дзаг уыди. Уый тыххӕй ма адӕмӕн уыди сӕхи цард, сӕхӕдӕг цы зыдтой царды мидӕг. Уымӕ гӕсгӕ мӕн абон дзурӕм патриотизм кӕнын хъӕуы, патриотизм ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз амондджын адӕймаг дӕн. Уый тыххӕй мӕ уыцы чингуытӕ дӕр мах кастыстӕм. Кинойы зӕгъай, кинонывтӕй зӕгъай, адӕймаг цӕмӕй конд вӕййы. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц информацион, куыд ӕй зӕгъон, атмосферӕ, цы цӕрӕм информацион быдыр, афтӕ зӕгъон иронау. Ӕмӕ цы дын дӕттынц? Мӕнӕ дын афтӕ, мӕнӕй ахуыр кӕн, мӕ ууыл ахуыр хъуамӕ уый сахуыр кӕнай. Фӕлӕ дӕ царды мидӕг ныхас ӕмӕ хъуыддаг иумӕ уыдысты баст. Мӕ ӕз ӕрыгон лӕппу, мемӕ ме мбӕлттӕ, ме мкъласонтӕ, мӕ ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр уыдыстӕм, куыд фӕзӕгъынц, уыцы иу информацион быдыр. Ӕмӕ хъайтарты нымады адӕм мах кӕй зыдтам, абон дӕр мӕнӕн уыдон сты нымад адӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, мӕнӕн мӕ паддзахад у, мӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ дуне у. Уыдон куыд фӕзӕгъынц, уӕлдай ӕгӕр ныхӕстӕ сты, не сты, ӕцӕгдӕр ахӕм сты. Эдуард, скъолайы бонты ӕрхъуыды кодтай ӕмӕ алы, алы хатт дӕр архайыс алыхуызон мадзӕлтты, мысӕн бонты, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, фӕсивӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр, фылдӕр ӕрбацӕуынц ахӕм мадзӕлттӕм ӕви къаддӕр? Цавӕр цӕстӕнгасӕй фӕкӕсынц? Фӕсивӕд алы рӕстӕг дӕр иухуызӕн никуы уыдысты. Абон дӕр афтӕ куы фӕрӕнц фӕсивӕд ӕндӕр хуызӕн сты. Фӕсивӕд адӕймаджы мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕды мидӕг цыдӕр дзы ахӕм ис, ӕмӕ цалдӕр хатты федтон, мӕнӕ нӕ ног истори кӕй хонӕм. Зын рӕстӕг мӕ фӕсивӕд мӕнӕ кӕмӕй дзырдта, ма иу фыдуаг зӕгъ, нӕ бӕзы. Мӕ кӕсы мӕ лӕг. Кӕсы мӕ цӕгдӕр цардӕн дӕр ӕмбары, райгуырӕн бӕстӕ цы у, фыдыбӕстӕ цы у, уый дӕр ӕмбары. Ӕмӕ адӕймаг зын рӕстӕджы мидӕг цы у, уый дзы фӕзыны. Мӕ зӕгъын, тынг хорз фӕсивӕд нӕм ис. ӕмбаргӕ фӕсивӕд. Уыдон хаттӕй-хатт мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕкӕсӕм, цыма уыдон ӕгъдау фылдӕр агурынц, ӕгъдау сӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма ӕгъдау уидӕгтӕ. Ма адӕймаг уыцы бындур куы нӕ уа, уыцы ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи ӕндӕр хуызӕн, мӕнӕ цыма цардуидаг цыма бынат нӕ агуры, уӕс нӕй нӕ вӕййы адӕймагӕн. Мӕ уый тыххӕй тынг бирӕ хорз фӕсивӕд нӕм ис, стӕй ӕр цас мӕнӕ абон цы хъуыддӕгтӕ цӕуынц, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, хибары йӕхи фӕндӕй ацыд доброволец. Ӕмӕ дзы ӕз зын рӕстӕг, зын уавӕртӕ вӕййынц, фӕлӕ ӕз ахӕмтӕ зонын, уырдгӕй чи рбацыд, ӕмӕ чи загъта, ӕз уырдӕм фӕстӕмӕ цӕуын. Цӕй тыххӕй? Уый тыххӕй мӕ хъуамӕ уа уӕлахиз. Уый тыххӕй мӕ мах цы федтам, мах ӕмбарӕм. Уыцы куыст кӕнын хъӕуы. Зын у, уӕззау у. Ноджы ма алчидӕр ӕмбары, адӕймагӕн куы уа бинонтӕ, сывӕллӕттӕ, ӕмӕ уыцы уӕз алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ, зӕгъӕм, иу мин фарсӕдӕ спорт фыццӕгӕм азы афтӕ куы загътаиккой, ӕллӕх исты куы кӕна, ӕллӕх мӕ нӕ нӕй уадзӕм, вот кӕм уыдаиккам, вот скуыстаиккам. Эдуард, фӕлӕ дӕхӕдӕг афтӕ разныхас загътай ӕмӕ рох кӕнын ӕвӕццӕгӕн ма райдыдта, ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ цаутӕ ныртӕккӕ цӕуынц. Фӕлӕ дыууӕ фӕлтӕрмӕ куыд мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма рох фӕкодтам, цыма дзы цыдӕр ацыд. Кӕд уыди, зӕгъӕм, уыцы сау рӕстӕг, мӕнӕ ды куы бамбӕрстай, ӕнӕмӕнгӕй райдыдтой рох кӕнын кӕстӕртӕ? Мӕнмӕ кӕстӕртӕ иу хатт ма Хистӕртӕй аразгӕ у? Хистӕртӕй аразгӕ дӕр чи зоны, фӕлӕ зӕгъӕм, ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын? Мӕнӕн амыдтой, адӕймаджы амонынц, тыхми дӕр нӕ хъуыди, нӕ амонынц, мӕнӕ ацы фӕндагыл цӕуы, цӕуын хъӕуы, мӕнӕ ацы чиныг кӕсын хъӕуы, мӕнӕ ацы киномӕ кӕсын хъӕуы, мӕнӕ ацы зарӕгмӕ хъусын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы чиныг уыди дӕ цуры. Уыцы кино алы бон дӕр ӕвдыстой телеуынады, кинозалы, уыцы зарджытӕ алы бон дӕр зӕлыдысты радиойы, телеуынады. Уый у мӕнӕ адӕймаг фӕнды нӕ фӕнды мидӕмӕ цы исы. Ӕмӕ уый фӕстӕ, куыд фӕзӕгъынц, уырыссаг ныхас формировать, куыд зӕгъын, да, уый дзы ис. Ӕмӕ дзы цы мӕнӕ уыцы зарӕг «Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши мальчишки». Цы дӕн дӕттынц, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг у уый ӕмӕ цы хӕры. Ӕмӕ, ӕмӕ ӕрмӕст балджынӕй, ӕрмӕст хӕринагӕй нӕ, фӕлӕ информацион. Мой тыххӕй ис ахӕм фыссӕг Улицкий, Улицкая. Советон фыссӕг дӕр уыди, Уӕрӕсейы фыссӕг дӕр у, ӕмӕ кӕддӕр афтӕ загъта, Махӕн ахӕм бар раттут зонындзинад сывӕллӕттӕн дӕттын. Мӕ мах нӕ куыд фӕнды, уыдон уый скӕндзыстӕм. Ома йӕхи идеологимӕ гӕсгӕ уый дзырдта. Уый тыххӕй зӕгъын, паддзахад хъуамӕ дӕтта ног фӕлтӕрӕн зонд, фӕндаг амона. Хорз цы у, ома хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у, уый хъуамӕ амона паддзахад. Уыцы рӕстӕджы уый уыди паддзахадон политикӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕз дӕр уыцы рӕстӕджы куыд фӕзӕгъынц, продукт дӕн. Мӕ ууыл ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕй мӕхи зондӕй ӕмбарын, уый уыди раст ахуырад. Мӕ абон ӕппындӕр нӕ фӕсмон кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕг цы у, раст цы у, цы нӕу, уый ӕмбарын. Эдуард, мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, уыцы рӕстӕджы аивад цавӕр бынат ахста ӕфсӕддонтӕн, салдӕттӕн, искуыд сӕ разӕнгард кодта? Зӕронд кинок алчидӕр хъуыды кӕндзӕн Два бойца. Уыцы кино рацыд зарӕг. Талынг ӕхсӕв хъуысы быдырты нӕмгуыты Темная ночь. Темная ночь. Только пули свистят по степи. Ӕмӕ дзы уыцы зарӕгмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуыста ноджы ма хӕсты рӕстӕджы. Уыцы ӕфсӕддонӕн хӕдзар уа, тыл уа, зӕгъӕм, фронты уа, уыдаид, адӕймагӕн цас хъару, цас тых лӕвӕрдтаид. Ӕмӕ уыцы Константин Симеровы ныхӕстӕм гӕсгӕ «Жди меня, и я вернусь, только очень жди». Ӕмӕ диссаджы зарджытӕ уыдысты. Уыцы артисттӕ, ӕз зӕгъӕм, абон дӕр чидӕр цӕуы хӕстмӕ концерттӕ дӕттынц, фӕлӕ уыцы рӕстӕджимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ нымайгӕйӕ ӕрмӕст Шульженко минӕй фылдӕр радта концерттӕ хӕсты рӕстӕджы. Ӕрмӕ анымайат, афтӕ уыди, ӕмӕ боны мидӕг иу цалдӕр концерты радтаиккой. Иу фронтӕй, иу дивизийӕ, иу ротӕй, иннӕ ротӕмӕ ӕмӕ дзы ӕмӕ дзы нӕ уыди, цӕй фӕнды мӕ нӕ фӕнды адӕймагӕн йӕ хъӕды мидӕг уыди хъуамӕ ӕнӕцӕугӕ нӕй, ӕнӕзаргӕ нӕй. Мӕ цалдӕр азы размӕ мӕхӕдӕг уыдтӕн Донецкы, сольный концерт радтон. Зӕгъӕм, уыцы, уыцы рӕстӕджы Донецк ӕмӕ, зӕгъӕм, фронт тынг хӕстӕг уыдысты. Ӕмӕ дзы адӕм ӕндӕр хуызӕн уыдысты. Ӕмӕ, зӕгъӕм, концерты мидӕг хӕстон зарджытӕ дӕр акодтон. Ӕмӕ дзы уӕдӕй бамбӕрстон, адӕм куыд хъуыстой, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмбаргӕ кодтон, уыцы зарӕгӕн ис уӕлдай тых. Ӕмӕ абон дӕр ног рӕстӕджы дӕр ног зарджытӕ фыссынц. Зӕгъӕм, Журавли. Уый уыди фыст хӕсты фӕстӕ зарӕг фыст уыди. Ӕмӕ дзы бирӕ ахӕм зарджытӕ уыдысты ӕмӕ хӕсты фӕстӕ фыст уыдысты. Ӕз цалдӕр азы размӕ базыдтон ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауад, ӕмӕ дзы Смуглянка чи у, уый фыст уыди хӕсты рӕстӕджы. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, куыд фӕзӕгъынц, кӕйдӕр хъӕлӕсыл не сбадти, кӕйдӕр хъусыл не сбадти ӕмӕ йӕ заргӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ Быков кино куы систа «В бой идут одни старики», уӕд фыццаг хатт уыцы зӕронд хӕсты рӕстӕджы фыст зарӕг, уӕд ӕй кинойы акодтой, азарыдысты. Ӕмӕ уыцы киномӕ гӕсгӕ цардмӕ рацыд. Мӕ абон мӕхӕдӕг афтӕ хъуыды ау, хӕсты рӕстӕджы цӕуыннӕ фехъуыстой, цӕуыннӕ бамбӕрстой диссаджы хӕст, диссаджы зарӕг, диссаджы рӕсугъд йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр. Стӕй йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, иуыздӕгӕй о хӕст, чи зоны ма кӕд уый тыххӕй, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, чи зоны уый тыххӕй уарзондзинады тыххӕй ма, фӕлӕ дзы хӕсты рӕстӕджы дӕр фыстой уарзондзинады тыххӕй. Ӕз иу хатты-хатт афтӕ фӕзӕгъын, тынг уарзын талынг ӕхсӕв. Мӕзӕн хӕсты тыххӕй, фӕлӕ дзы ахӕм лирикон зарӕг. Уыйбӕрц уарзондзинад дзы ис. Как я хочу к ним прижаться губами сейчас. Мӕ диссаджы рӕсугъд зарджытӕ. Афтӕ фӕзӕгъын, ацы зарӕг ӕрмӕст мӕнӕ, мӕнӕ абон, зӕгъӕм, девятый мая нӕ, фӕлӕ йӕ лирикон тыхмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ис зарын алы бон дӕр, концерты мидӕг. Темная ночь, только пули свистят. Верю в тебя, в дорогую подругу. Мою, это вера от пули меня от темной ночи. Как я хочу, ну, мбарут мӕ, уыцы диссаджы ныхӕстӕ. Ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, блиндажы мидӕг чи бадтаид, нӕ, мӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ хӕдзары ӕнхъӕлмӕ йӕм чи каст, нӕ, уыцы адӕм. Уыцы адӕмӕн уыцы зарджытыл мах сӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон сӕ не мбарӕм, уыцы тых ӕмӕ уыцы, уыцы адӕм куыд цардысты. Фӕлӕ ӕз ӕй абон мӕхи, куыд фӕзӕгъынц карӕнмӕ гӕсгӕ, мӕхи удмӕ гӕсгӕ ӕмбарын, уыцы зарӕгӕн цы тых уыди, цы рӕсугъд зарӕг уыди, мӕ адӕмӕн цы тых лӕвӕрдта. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕмбаргӕ, ӕмбаргӕ кодтой, зарӕг тынг вазыгджын бынат ахсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыстой диссаджы рӕсугъд зарджытӕ. Ды загътай Журавли кой ракодтам, нӕ тӕлмацгонд ӕрцыди ирон ӕвзагмӕ. Гъер ирон ӕвзагыл Баскаты Зӕлинӕ ратӕлмац кодта, нӕ? Уыцы зарӕгӕн ис йӕхи истори. Уый тыххӕй мӕ иу фынтӕс азы размӕ мӕм бадзырдта Засеты Жанна Хуссар Ирыстонӕй. Уӕд аивады министр нӕ уыди, президенты ӕххуысгӕнӕг уыди. Мӕ загъта Жанна, Эдик, ис нӕм ӕрыгон поэт Плиты Инал. Ӕмӕ ратӕлмац кодта цалдӕр зарӕджы «Журавли», «Талынг ӕхсӕв», «Венский вальс», «Прощание славянки». Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ды уыцы зарджытӕ акӕнай. Мӕ зӕгъынц, Жанна, «Журавли», ирон ӕвзагыл. Нӕ, ницы хуызы, нӕ дзы рауайдзӕн, хъуамӕ уахӕм диссаджы. Уымӕй тарст ӕмӕ йӕ мидис фесӕфдзӕн. Нӕ, уымӕ не сбадтысты, уырыссаг зарӕджы фӕстӕ, Бернейсы фӕстӕ. Ӕмӕ сӕ куы ныффыстам, Вот ну, загътой мын, мӕ сӕ ныффыстон, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ абоны куыд фӕзӕгъынц, диссаджы резонанс уыди, диссаджы резонанс. Кӕддӕр мӕм Дудиты Володя дӕр бадзырдта, Эдик, мӕнӕ дам ӕртыккӕ радио фехъуыстон талынг ӕхсӕв. Дзӕбӕх у. О, мадам, цавӕр цы диссаг зарӕг у. Мӕ мӕ фӕнды ӕмӕ зӕгъ, иу ныхасы, мӕ зӕгъ, Володя радиойы сты, иуылдӕр уыцы зарджытӕ радиойы сты ӕмӕ дӕ бон уырдыгӕй сӕ райсын. Уый фӕстӕ цалдӕр азы, цалдӕр азы фӕстӕ Кокайты Тотырадз ратӕлмац, чи зоны уыцы рӕстӕг дӕр, уый тыххӕй мӕм Тотырадз загъта, ӕмӕ ӕз, дам, куы ратӕлмац кодтон, ӕмӕ, дам, цӕуылнӕ, мӕ Тотырадз, ӕз ӕй, зӕгъын, нӕ зыдтон. Ӕз ӕй ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕ хъавгӕ дӕр нӕ кодтон, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагыл зарын уыцы зарӕг. Фӕлӕ мӕм Хуссарӕй бадзырдтой ӕмӕ мын загътой, Эдик уыцы зарӕг акӕн. Эдуард бахатыр кӕфон рӕстӕг тынг къуындӕг у. Ӕвӕццӕгӕн мӕн ахӕм фадат дӕр ис зарӕг фехъусын, куыд зӕгъыс. Ис ахӕм фадат дӕр, да? Мах та ауадзӕм, цӕмӕй дӕхи бацӕттӕ кӕнай. Гер нӕ зонын рӕстӕг ма нын ис, цӕмӕй иу цыдӕр ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм ӕви нӕ режиссертӕ куыд зӕгъынц? Ис ма нын цымӕ рӕстӕг? Кӕд у? Уӕд хъыгагӕн нӕ комкоммӕ эфир афтӕ вӕййы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сӕйрагдӕр у сабыр дунейы цӕрын ӕмӕ нӕ арв сыгъдӕг ӕмӕ сабыр куыд уа. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуыри. Цыппӕрӕмы. Фӕкӕсы-иу мӕм хатт ӕмӕ хӕстонтӕ Рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхынц, уӕд Нӕ сау зӕхмӕ нӕ ацӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхид арвы байсӕфы сӕ фӕд. Ныры онг уыдон уыцы рагзамантай тӕхынц ӕмӕ нӕм дзурынц арвӕй дард. Уӕдӕ цӕмӕн ӕрвон тыгъдадмӕ скастӕй нӕ зӕрдӕ свӕййы мадзура ӕнкъард. Тӕхынц, тӕхынц уӕлӕрвты уыдон мигъты. Тӕхынц фӕлладӕй хур дӕр къул кӕны. Зыны мӕм се хсӕн иу бынат афтидӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсы. Ӕрцӕудзӕн бон раст уариау сӕ цурты. Тӕхдзынӕн ӕз изӕрмилты хӕрдмӕ. Мӕ цардыл мӕт нӕ кӕндзынӕн ӕз мур дӕр. Сымахмӕ арвӕй маргъы хъӕр кӕнгӕ. Фӕкӕсы-иу мӕм хатт ӕмӕ хӕстонтӕ Рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхынц, уӕд Нӕ сау зӕхмӕ нӕ цӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхид арвы байсӕфы сӕ фӕд.